7em zour mwa mars, finn ariv ler pou Biltin an Kreol lor MBC. Pou toutswit, bann tit. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn komant laktialite dan pei, sef gouvernman ti ape reponn a bann kestion lapres azordi gramatin dan Pierrefonds. Link Road La Vigie La Brasserie Beau Songe pou pare an oktob lane prosenn. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn donn kou danvwa bann travay pou deziem faz azordi. Azordi le 7 mars, nou ape selebre Holi, enn fet kouler ki sinboliz viktwar lebien lor lemal. Ek andeor nou bann frontier, 15 dimoun finn perdi lavi dan bann glisman terin dan Lindonezi, plizier lezot finn disparet. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti dan Pierrefonds azordi gramatin, a lisi seremoni kou danvwa bann travay La Vigie La Brasserie Beau Songe Link Road. Premie Minis finn reponn a bann kestion lapres, bann kestion ki finn konsern, entre autres, konstriksion drin dan pei, sekirite lor larout ek osi konba kont trafik ladrog. Sef gouvernman dir ki ena enn feel good factor dan pei, li finn sit bann diferan mezir pou ed popilasion fer fas a bann lefe linflasion mondial. Mo propoz ou ekout Premie Minis. Nou, nou pe amenn enn konba inlasab kont bann trafikan ladrog. Nou'nn demontre li par nou aksion, nou'nn demontre li par rezilta ki pe gagne, parski otan ladrog ki finn sezi par miliar, e nou pe kontigne. Dayer, pe atrap bann dimoun, e ena sertin bann dimoun ki petet nou kapav, zame nou ti panse ki zot pou inplike dan trafik ladrog. Me sa bann dimoun la, nou, nou pa gete, sipa li enn dimoun ki, eski li ena enn sertenn iminite. Personn pena iminite pou mwa. Pou mwa, personn pena, mem pa enn politisien, li pena iminite. Tou dimoun, zot bizin respekte lalwa. E kan inn atrap dimoun avek otan ladrog, be vwala, mo trouv sa bann dimoun la, mo pa trouve ki lalwa pe aplike kouma bizin. E mo pe koz la, pa zis kom Premie Minis, mo pe koz osi kom enn avoka. Mo konn analize e mo konn fer mo prop konklizion. Alor, mo trouv sa sokan. Mo dir bien, mo trouv sa sokan ki kan mo trouv sertenn desizion ki'nn pran la resaman, olie pe konbat bann mafia, olie pe konbat trafik ladrog, mo dir fransman, pou mwa, mo interpret sa koumsi dire pe ed sa bann trafikan la, sa bann mafia la. Me biensir, ena enn feel good factor, mo touzour panse, malgre bann difikilte ki nou pe fer fas, mo pe redir ou, mo aksepte ki ena bann problem, par exanp, dinflasion. Bann pri bann komodite ogmante. Kouma li ogmante? Laplipar de nou bann bezwin, sirtou bann bezwin alimanter, nou inporte. Ou'nn get pri sa bann danre alimanter la alexteryer, linportasion. Mo krwar ou pou dakor ek mwa ki'nn ogmante regilierman. Me ki kantite zefor ki gouvernman pe fer? Kan nou pe donn sibsid lor diri, lafarinn, gaz menaze, nou pe fer enn zefor spesial pou delwil komestib, pou dile, pou bann grin sek. Kone konbien miliar roupi pe depanse? Kifer? Nou oule soutenir bann dimoun lepli vilnerab pou ki dimoun kapav omwin gagn akse a sa bann prodwi de baz la. Alor, tou sa travay la nou pe fer, e mo kone mwa, dimoun apresie kan nou ogmant pansion pou bann gran dimoun. Parski nou anvi soulaz zot fas a sitiasion difisil. Kan nou donn 1000 roupi e kan nou donn, apar konpansasion salaryal, nou donn 1000 roupi CSG osi. E alafin di mwa, li 1000 roupi la, li aplike lor bonis osi. Tousala, se bann mezir pou kapav soutenir lapopilasion. Donk, dimoun, gete, dimoun pa bet, dimoun trouve konn fer ladiferans. Me biensir, ena enn ti group ki pe fer tapaz pou kontign fer tapaz. E mo bizin dir, li malere, li malere, souteni par enn seksion de lapres ki ena enn lazanda bien kler, ki fer demagozi toulezour, me kontigne fer demagozi, kontigne met karikatir. Parfwa mo gete, mwa, mo gagn riye, mo bizin dir. Me selman, mwa, mo fer mo travay, sa pa detourn mo latansion. E kot bizin dir sertenn kiksoz, mo fran, mwa. Mo dir seki mo panse. Nek ena pou konpare osi. Nou tou ena enn pase. Erezman. Get mo pase, get mo aksion, get mo konportman, get mo moralite osi. E konpare avek nou bann, anfin, parmi ena sertin bann koleg de sertin tit de pres. Mo bizin dir koleg, pou pa dir osi ki zot soutenir. Be, personn pa ekrir lor la. Nou fek pas Zourne Internasional de la Fam la. Be, personn pa ekrir lor la. Ki konportman sak dirizan politik inn ena anver bann fam? Li pa interpel ou sa? De le premie zour, mo'nn touzour konfian. Mo trouv so avoka, so bann avoka inn fini zibile, zot inn fini gagn kes la. Mwa, mo fer konfians lakour, e sirtou Privy Council. Nou pou al devan Privy Council, nou a get rezilta. Dayer, mo fer ou rapel, tou petision elektoral ki'nn mete par Parti Travayis, MMM, PMSD, tou zot inn perdi. Right? Ziska ler. Ena enn sel ki ankor devan lakour la. Me leres tou inn perdi. Me pir ki sa, ena finn sove. Hein? E non de mwenn, silvouple. Le dokter Navin Ramgoolam ki braye regilierman, eleksion finn kokin, li ena prev. La, li, lot zour la, mo tann li dir li ena enn papie, li ena enn dokiman. Sa pe fer mwa rapel bann dokiman ki zot brandir, bann lakle USB ki zot brandir, pou dir tou prev ladan la. Hein, tou prev li la. Selman tou prev li la, ou mem pena lekouraz pou al devan enn lakour, pou al depoz sa bann prev la. Me ki kalite poltron ou ete? Ki kalite demagog ou ete? Ou les piblik zize. Li'nn tir so kes, li'nn tir so petision. E li ankor pe braye mem, li ankor pe koze mem. Me sa bann dimoun la, ou pran sa pou serye ou? Be parey, mo trouve ena inn fini deklar viktwar avan ki match la zwe. Kone, bizin fer bien atansion, parfwa ou deklar viktwar, apre kapav 7-0 enn kou. Hein? Lopozision, zot an kanpagn elektoral depi eleksion 2019. Lelandime, nou gagn rezilta. Ou kone, ena enn lider ladan parmi, li dir dan enn mwa pou ena eleksion. Dan 3 mwa pou ena eleksion. Dan 6 mwa pou ena eleksion. Ala taler pou ena eleksion. La zot pe dir, ki zot pe dir la? Akoz kes Privy Council pou ena eleksion. Mo krwar dimoun konn mo serye. Dan mo bann propo, mo pe dir. Kwaki li a mo diskresion pou desid de la dat de eleksion, mo'nn dir nou pou terminn nou manda de 5 an. Nou ena travay pou fer. Mo ena boukou travay, mwa, mo bann kamarad, nou dan gouvernman, avek bann institision, nou ena boukou travay pou nou fer, parski nou pas par bann moman difisil. Nou pas par Covid, sa pei la, ekonomikman, inn afekte. Nou pe gagn lefe de lager de Likrenn, nou pe konn linflasion. Donk, mwa, sa mo priorite. Pa sa bann rabasi, bann bobar, bann rakontar, bann seki nek koze dan vid, bann seki vini pou dir tou kalite kiksoz ki zot mem pa, parfwa zot pa realize ki zot pe koze. Nou pe adres mwa a relev sa pei la e relev lekonomi kouma bizin. E se sa nou priorite. Leleksion va vini, se lepep ki va deside. A se stad, nek mo'nn tann bann bobar de enn lot lider de enn parti politik. Li'nn koze, li'nn fer alegasion. Apre, baze lor kwa? Eski li'nn vini, li'nn vinn etey o piblik, li'nn vinn montre? Li dir swadizan li'nn avoy mwa. Mwa, mo pa'nn trouv nanye, mwa, hein. Mo dir fransman, mo pa'nn trouv nanye. Me, pason. Li'nn al lor radio, li'nn al swadizan pou al montre piblik ala ki bann prev ki ena. Ou'nn trouve? Kot bann prev la? Montre mwa ki prev inn ena, ki informasion ki li'nn montre o piblik, ki demontre ki finn ena maldonn. Mwa osi, mo pe fouy ankor plis ladan. Dayer, mo'nn dimann sertenn informasion. Antouka, se koumsa mo travay, mwa. Kan mo tann kiksoz, mem bann alegasion, mem farfeli, mo touzour sey ankerir mwa pou dir, "E, mo get enn kou, ki'nn arive?" Me mo rasanble bann informasion. Vedir, mo'nn fer enn lanket, kouma dir, kouma ICAC, mo'nn fer enn lanket kouma lapolis fer. Mo krwar zot tou konpran ki savedir Kan nou pe koz lanket, lanket li ve dir boukou zafer sa. Me ou zournalis, kan ou fer enn lanket, li ve dir kwa? Li ve dir enn lanket polisier, li ve dir enn lanket kouma ICAC fer, li ve dir enn lanket kouma FIU fer, li ve dir enn lanket kouma sertenn lezot lotorite fer. Ou ramas, ou rasanble bann informasion pou gete si pa ena enn verasite dan seki pe alege. Alor, se sa ki mo fer. Mo pa al fer lanket koumsidire mo al intervenir, mo al kestionn bann temwin, oubien mo al pran statement. Zot fer koumadir sa kalite lanket la ki mo fer. Non, bizin kanmem konpran ki nou le dir par ki kalite lanket. Mo interpret ou kestion, ou dir mwa se pa li korek. Savedir nou koze fran. Seki pe dir Roshi Bhadain ki'nn fer alegasion, dapre ou, li'nn remet sa a enn dimoun, sa bann dokiman la, e sa dimoun la kapav pa'nn remet mwa sa bann dokiman la. Right? Se sa lakestion. Bien bon. Roshi Bhadain, li ena bann prev, li pe vinn fer bann alegasion. Mo pa gagn konpran. Li bizin pas par enn tiers personn pou ale pou remet mwa dokiman. Mwa, mo pa'nn gagn okenn dokiman ki montre mwa ki finn ena enn ka de koripsion, maldonn, peyman, sepa ki pe alege. E si li ena kiksoz osi, be, gete, li kapav enn adverser. Me mo la, mo pou resevwar so bann dokiman, mwa. Li kapav avoy mwa direkteman. Mo pa bizin pas par X, Y, Z. Me ou trouve, zot mem pa kone ki zot pou koze. Hein? Enn ti moman zot trouv bon, enn ti moman zot trouv pa bon. Me zot pou nwaye dan zot kontradiksion. ICAC, li indepandan, li fer so travay, mo pa al fer komanter lor la. E efektivman, mwa, mo bizin dir mo satisfe kan mo trouv bann aksion ki pe pran, kot, biensir, pe la, a se stad, pe fer bann lanket, e evantielman, bann lanket la pou ariv a enn konklizion, e lerla, be, pou pran desizion ki bizin. Si bizin al reponn divan enn lakour de zistis, seki ena pou al reponn, va reponn. Ring Road, se enn katastrof di gouvernman travayis. Enn katastrof, inn depans par miliar, inn fer enn sime ki amenn a nowhere, ki tourn an ron. Kot pou ale? Pou al fer tinel? Bizin koup montagn. Ou kone konbien miliar de roupi sa koute pou ale, pou al fouy enn, pou al fer tinel dan montagn, pou ale, pou al sorti lot kote? E zame zot pa'nn fer provizion. Ou konpran samem ki mo dir, pena planifikasion, pena enn vizion, nek inn anvi fer enn sime. Touzour etil ki lapopilasion trouve inn fer enn proze ki, malerezman, pou mwa, inn perdi kas pou lemoman. Apre, pli tar, nou ava gete kouma pou, si bizin, trouv enn fason kot valoriz li. Le program de konstriksion de bann drin pe kontigne. Kot ena bann plas kot bizin fer bann drin an priorite, nou pe esey fer enn manier adres sa bann plas la. Aster, mo bizin dir, nou tou kone ki problem nou pe fer fas a sanzman klimatik. Zordi, nou pe trouv bann sitiasion kot dan tre pe de tan, Mo ti ape dir ou li, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn donn kou danvwa zordi gramatin bann travay deziem faz proze routie Lavizi La Brasserie Beaux Songes Link Road. Sa nouvo larout la pe kout 1,3 miliar roupi ek li pou pare ziska oktob 2024. Pou ena osi enn bicycle lane. Enn de bann lobzektif sa devlopman la, se sirtou diminie letan vwayaze ant bann rezion lwes, sant ek lesid. Pli tar, sa pou osi permet bann otomobilis gagn akse direk a Flic en Flac. Anou get sa ansam. Sa kou de pios la ki finn done par Premie Minis azordi gramatin, li mark demaraz ofisiel de bann travay pou konstriksion deziem faz Lavizi La Brasserie Beaux Songes Link Road. Long de 9,5 kilomet, sa nouvo larout la, li enn kontinite de faz 1 ki sorti depi Lavizi lor lotorout M1 ziska La Marie. E de la, li pou pas par Henrietta ek Holyrood pou terminn kot ronpwin Pierrefonds. Enn de bann obzektif de sa proze routie la, se amelior konektivite ant bann rezion lwes, lesant ek lesid. Le bi, se pou nou kapav fasilit tou bann izaze de larout, sirtou la ki pou sorti dan le sant de lil pou vinn ver lwes. Li pou enn gran ed pou bann izaze de larout, ki li an term de ekonomi de diesel, de lesans, ki li an term de rapidite, parski li pou pli fasil, e ki li an term de sekirite osi, parski larout pou pli direk. Evidaman, nou touzour fer lapel a tou bann izaze ki zot pran prekosion, respekte kod de larout osi. E nou program pou kontigne, parski deza pe travay mintnan lor laparti ki pou sorti Pierrefonds, ki pou al ziska Fik an Flak. Lot partikilarite sa proze la, se ki li pe fer provizion d'enn bicycle lane. Le proze ki nou pe fer de La Vigie a La Brasserie, la osi, li deza inkli enn bicycle lane, donk sa pou kontigne. Evantielman, dan tronson ki pou ena, ki pou al ziska Fik an Flak, donk kot pou ena enn bicycle lane. Mo krwar premie fwa ki nou pe fer dan Moris. E nou, gouvernman, nou pran ladesizion depi kelke tan ki dorenavan, tou bann nouvel rout ki nou pou konstrir, otan ki posib, biensir, pou nou inklir enn bicycle lane. Sa proze la de Road Development Authority, li pou permet a term gagn enn akse direk a Flic en Flac. La Vigie, La Brasserie, Beau Songes Link Road faz 2, li pou termine an oktob 2024. Laktialite revini apre enn poz pib. Le jackpot du loto de ce mercredi est estimé à 23 millions de roupies. 23 millions de roupies à remporter. Célébrons la journée de la femme en favorisant l'équité pour toutes les femmes. Ceci était un communiqué de Lottotech. On aimerait bien profiter des achats en ligne, mais vous n'avez ni carte de crédit, ni carte prépayée ? Bonne nouvelle ! Avec votre carte de débit de la SBM, vous pouvez maintenant régler facilement vos achats en ligne. Pour cela, il suffit d'activer la fonctionnalité paiement en ligne. Appelez la SBM au 202 12 56, visitez l'agence de la SBM de votre choix ou utilisez le service banking de la SBM. Simple, pratique, rapide. Bon shopping avec vos cartes de débit de la SBM. La SBM Bank Mauritius Limited opère sous licence de la BoM. Avek Anchor Life, ekout to leker. Anchor Life, your heart, act now. Ou pou dakor, san kouler nou lavi ti pou tern. Zisteman, azordi le 7 mars, nou ape selebre Holi, fet kouler. Nou fet sa zour plenn linn mwa Falgoun, enn fet ki fer nou bliye nou bann baryer ek osi nou bann diferans. Lot kote, kominote mizilmann ape komemor azordi mardi Shab-e Barat, se 15em lanwit 8em mwa kalandriye islamik, savedir apepre 15 zour avan Ramadan. Bann mizilman pas lanwit priye ek osi lir Koran pou dimann Bondie pardon ek realiz zot bann swe. Plizier dimoun al simtier pou rann omaz a bann ki'nn desede. Deor dan Lindonezi, omwin 15 dimoun finn perdi lavi dan bann glisman de terin. Plizier lezot finn disparet. Bann resers pou rod zot ankor ape kontigne. Ki letan pou fer azordi aswar ek dime, anou get sa ansam. Sitiasion zeneral, bann niaz depi sid-est pou afekte letan par moman. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver azordi aswar ek dime, kapav ena lapli dan sertin landrwa. Soley pou leve dime gramatin 6 er 9 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 31. Nou'nn ariv lafin sa edision la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor MBC. Kontign port ou bien. Mo retrouv ou bien vit.